Sefi Prevensão Pisik Octavio da Costa Araújo Hateten, polícia retangou na paradeiro autor ne nebe cria ID falso lorosai no lormono, mas be substância ba crime nerasic se dauk bele fosai, tamba caso ne se ia hela processo de Octavio da Costa Araújo Hatole Hiracne, ba zemen ia nek narfatin Pisik kai e colidili. A relação a lili ubra valor ami amni IT sira, haku identifica ona, eh, mas relação a honia substância do crime, a melhor forma também de se posicionar e depois de quando e eh, enfim você não é né, a missa e eh, informa a turma triazen, para de falso e da Nenê ou científica Nenê la Lá fácil. E talos a rede que é mais Tau Nenê Aran é mais foto e mais de Nenê Aran. E depois de ter emaneu na nossa cena é o que o processo colega será it, sir ralo exame por detalhe. Okay? Tama ema bara tau ema ni foto, tau ema ni Narang, hodi publika isu. Por ejemplo, a, a, a salo o oh, insulta ba itene lideransa sira. Mai pe, kuando pulis uh, psik, pisik heta inda nede, ne si dakto, ne si para tal prosesu. Okay? Eh, kuando ami heta ngana, sira, uh, sira IP, si izame meskelean. Antes ni representante de juventud de Sintu Kulau, no autoridad local, suku Ailok, hamutu ko com comunidad de Lorsai no Lormonu, lamenta ho información falsu nebe, mak ema lanza ya media social, nebe dung Sintu organiza joven sira aldea Kulau, tuku ambon, ho dihalai sae bafoho, no hamosu isu Lorsai no Lormonu, Napoleon Xavier Juvial da Costa, GMN.